משה איז נאך געוועזן, זיך געדרייט אין קאצק איז נאך געוועזן, ביי זיין זיידן ביים חידושי הרי"ם האט נאך געזען א וועלט, און ער שרייבט אויף זיך אזא סארט לשון, כולנו ערבות, מה נענה אבתריה, זיי זענען נאך געוועזן ערבות מיט א יופי מיט א לבלוב, וואס איז געבליבן נעבעך? א צושמעטערטע ערבה, וואס איז געבליבן? א אחד מעיר שניים במשפחה, מענטשן וואס זענען אויסגעשאקלט פון א לחלוחית, און דער אייבערשטער וועט ברענגען משיח'ן אט אט צו די דורות הכי מיוחרים ודייקא, דאס איז דער ענין אויכעט זאגט ער פון חביטת הערבה, אז דורות הכי מיוחרים נישט נאר וואס מ'איז געבליבן ערבה'דיגע אידן, נאר אסאך מאל איז די ערבה א צופליקטע, און צוליב די צרות אדער צוליב די עבירות זאגט ער צופליקטע ערבות, און אף על פי כן אט אט די צופליקטע ערבות, זיי זענען די חפצא דמצוה פון דעם זיבעטן טאג אין סוכות, און זיי קריגן א מקום של כבוד איבער דעם ארון קודש, און מען האלט זיי כדי מען זאל מיט דעם קענען פארברענען דעם חמץ פסח בתשובה מאהבה, כדי ארויסצואווייזן אז דאס ליבשאפט פון דעם אייבערשטן צו זיינע אידן איז אהבת עצם, נישט ווייל זיי לערנען, נישט ווייל זיי דאווענען, ער האט זיי ליב אזוי ווי זיי זענען ערבה'דיג. קומט אזא טאג פון דוד המלך מיט דעם אפטייטש פון דעם הייליגן שפת אמת, פארשטייט מען אז דער טאג איז א טאג פון א חיזוק מיט סיוע פאר די אלע אידן וואס זענען אויף אן אופן ווי ס'לקט נבזרים כמלקט שיבולים, נעבעכדיגע ערבה'לעך וואס זענען כערער בערבה. דער שפת אמת זאגט עס נישט אבער דאס וואס מיר פארשטיין וואס פאסירט ווען א ערבה דאכט אז זי איז אן אתרוג, איז נעבעך קיין אתרוג איז דאס נישט און ס'איז קיין ערבה אויך נישט. אז ערבה ווייסט אז זי איז אן ערבה בלייבט זי אן ערבה. אבער אז ערבה זאל דאכטן אז זי איז אן אתרוג, אן אתרוג איז זי נישט, פארלירט זי די זיבנטן טאג, ווייל מען קוקט אויף איר און מען פרעגט איר, דו ביסט א ערבה צו דו ביסט אן אתרוג? זאגט זי, דו זעסט נישט אליין, איך בין נישט ווי די אנדערע ערבות, איך בין אן אתרוג. אויב דו ביסט אן אתרוג, קען מען דיך נישט נעמען אין די זיבעטע טאג. פארשטיי מיר אז דאס וואס שפת אמת זאגט, רעדט זיך ביי די אידן ווי דער שפת אמת שרייבט אויף זיך, כולנו ערבות, טראצדעם וואס ער איז געוועזן א בקי בש"ס ופוסקים, און א איד וואס האט שכינה מדברת מתוך גרונו, און האט געהאט צענדליגע טויזענטער חסידים וואס האבן אלעס געטוהן לשם שמים צוליב אים, און ער שרייבט אויף זיך, ווער קען זיך דען אנדערש האלטן? געב איך אן עצה טובה פאר אידן וואס ווילן זיך מיטכאפן מיטן מארגנדיגן טאג, מיט די נעכטיגע און די היינטיגע נאכט, מיטן טאג פון יומא דערבה, אז די ערבה זאל כאטש וויסן אז זי איז נאר אן ערבה, ממילא אז מ'גיט אים אמאל א שטופ, אדער מ'האט אים נישט געגעבן קיין הקפה, אדער ס'דאכט זיך אים אז ער שטייט נישט אין דעם גרויס אין די הויכע ליסטע, זאגט מען וואלסטו געוועזן אן אתרוג, פארשטיי איך פארוואס דו ווערסט באליידיגט, אבער ביסט דאך נאר א ערבה רבונו של עולם, וואס האט א ערבה זיך צו האלטן אין גרויסן, ביסט נאר א צופליקטע ערבה, ביסט מדורות הכי מאוחרים, פריי דיך וואס דו האסט, פריי דיך אז מען נעמט דיך און מען האקט דיך, פריי דיך מיט דעם. איז געגאנגען אן עולם, אדער א יונגער מענטש האט נישט געמערקט, האט געגעבן א שטופ פאר אביסל אן עלטערן מענטש, הו, זאגט ער, וואס איז די חוצפה? דאס די חוצפה האט געזען א ערבה האט ער געטראטן אויף איר, מה קרה? אוודאי יעדער דארף האלטן אז דער אנדערער איז אן אתרוג און ער איז א ערבה, אבער איך רעד דאך צו יעדן איינעם, איך רעד דאך צו זיך, לערן איך אפ אט פון דעם הייליגן שפת אמת, ס'קומט איין טאג א יאר וואס אידישע קינדער האלטן א ערבה אין האנט און זיי שרייען, מיר.